Izi ngoma ziwacu i Burundi zirayagwa, izi ngoma ziwacu muriya. Suka ni ihinguriro rikora indya dukoze ibifungurwa naho byabiri twabara tumunwa wose utereza kuronka ico fungura umva twebwe ntiturabaryi gusa turavyironderera ivyo dufungura. Muri bukatu bavuga ibintu bita periode de soudure, no kuba yuko igihe gica hagati na saison n'iyindi ugasanga kumbura abantu barashonje. Ibi rero biraduhimbara kuko ndabita nk'imboneka rimwe aho tugera kwimbura ibindi ibyo twarimye ku yindi saison bicuzuye. Bafise uburyo yuko boza muri uyu mugambi kugira bashobore gufasha bene wacu b'Abarundi kugira bagwize umwimbu w'ibiraya baronke imbuto zirobanuye maze umwimbu ugwire, umwimbu maze kugwira turonke ivyo dufungura ngaha mu gihugu cacu hanze mu makuru.
Ayant visité certains pays où un kilo d'avocat peut aisément coûter $7, $5, vous comprenez qu'avec une tonne, vous avez $5,000. Avec un conteneur 20 pieds de 20 tonnes, vous avez $100,000. C'est pourquoi nous avons dit, si on pouvait distribuer certains plants avec les autres sur la colline, on peut aisément récolter 3 conteneurs d'un coup. Et avec 3 conteneurs à ce prix, vous avez $300,000 que vous pouvez générer immédiatement. amaso y'abantu agakamera bakabona ubwiza bwawe.